En Val d'Outa, n'aïe an petchouda colonna dia é genereusa, cerclaye pe de gran montagne. La queurian Morena. I comensemen de n'iveù bien deu, seta-si se beut a magouin a causa de la nèi que l'aïe to pousse prou, é sa pouinte l'ie renque pi mi que an rotse tota digarnia. Morena plouave sensa remechon. Un dzor que lo solèi brillave pi for que la couteuma, Chintille, un petchoù lèizà agitou, l'é chourtì de la demi-cruise de la gneu de coco abandouaye d'on mèinoù que lèi servissave comme chouta. Chintille l'ie bien queuriou é l'amave cougnitre lo mondo estraordinio que l'aïe ator de lu. Tot d'un cou, l'a sentì qualqu'un ploué. En gran vitesse se tramouì son dzon de la colonna. N'ario renque fata de tchica d'énergie, tchaniotae Morena. An mia de solèi é qualque gota d'éve pe pa m'étre désolaye é reprende mon aspect radieux. Tranquillisa-té, boutidji, promet la petchoù lèizà. Monsieur l'écureuil é madama la souris son de pharmaciens bien cougnì, bon a débrouillì tcheu le problème que lèi vignon pouzou. É partèi tot de chouite tchertchì Clic, lo géant ami di béche, que veuquissave a pèri to ron arc-en-ciel pe lèi demandì de lo accompagnì pe seta aventeua. Clic, Clic, la colonna l'é malada, fa lèi édjì. Ah oui non, l'é affabla. Tranquillo, lèizà, boutidji, me l'é caze nite, en querie rien. A tegnèn deman, lèi repon lo géant avouì gran flemma. Na, na, ara, de chouite, sauvage, l'aia, vèi to é sa to. Omo, dépatsa-té, chouì-mé. Clic se beut en camin, tot zen, atendèn que Chintille lambe ver lo ni de l'aia. Sauvage, Sauvage, la colonna l'é malada. Pou-te me moutrì lo tsemin pe trouì Monsieur l'écureuil é madama la souris? L'é teupe, rescade de vo pédre pe lo bouque, lèi repon l'aoujì. Chouissade si sentchì de berio louisèn que vo porta a la borna de Museau Blanc, lo rèinà, é demandade-lèi an man. Museau Blanc, Museau Blanc, la colonna l'é malada, no fa trouì un remédio, édza-no. L'é nite, on vèi rien, mezata voué sata lo rèinà. Alé, l'é urgent. Morena no z'ébèrze é no protèze, no fa lèi édjì. Crio pouì, repon Museau Blanc, chouissade lo retrouemen de ma vouése. Vo fa traversì un pon pendì su an cascada. I fon, vo troade pouì lo tsemin di bouque magique. Attenchon, chouissade lo sentchì marcou pe lo cartel di Bouli Rodzo. Arrevó a la cascada, Chintille l'a rescou de tchére pe l'éve. Lo pon l'ie pa mi. An colata de nèi l'aïe portou loia. La lèi fio jamì, Morena pourré jamì voué, crie prèi di désespouèr. Tchica de calma, lèizà, di Clic en tota tranquillitou. Ze si un géant. Beutto-me en pià drette d'un coutì é site gotse de l'atro coutì de l'éponda di torrent. Paf, alé, pouia se me-z-épale. Le dou ami reprègnon leur tsemin, traverson lo bouque é queunta surprèisa, i mentèn di bouque apersèisson un petchoù métcho de bouque de tote coleur. L'é la pharmacie de Monsieur l'écureuil é Madama la souris. Le-z-espèr apreston sirop di-z-embocale é de fréque, de bonbon i-z-immortelle é de la topirine, un douce i achà i gou di chocolat blanc. Chintille é Clic porton tot de chouite a Morena lo remédio miraculeux. La colonna gariote sirop é bonbon, savoue la iasse é retrouve son bon humeur é son douce sourire. I pià de Morena, le-z-abitan di veladzo l'an pouì batì un courtì de galepie. Pèi la coleunna l'é pa mé sensa de bague dousse pe passì l'iveur. A pè de si bouque de gourmandise son crèissì de grous abro pe ibergì tote le bétche que l'ayan é djalen. Tcheu le z-Itsartean, le touriste parton en promenada pe tchertchì lo courtì di dousse, mé fa étre pi que gentil é généreux pe lo troué. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet Des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.